Сара иҭызгеит акәыбры. Уи аҩы иԥырхагоуп. Ииашоуп, ауаа ирыцҳауеит, ус ами? Ааи. Сара иҭызгеит аҵәы, ари ихәаҷуп. Абас ахәмарратә форма ала имыруадаҩӡакәа аԥсуа бызшәа дырҵара хықәкыс иамоуп апрограмма ҿыц. Ашықәс аамҭақәа, аԥштәқәа, ахыԥхьаӡарақәа, ашәырқәа уҳәа еиуеиԥшым атемақәа рыла шьаҿа-шьаҿала ахәыҷқәа ржәар дырҭбаауеит. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба, жәба. Арҭ ҳашԥарышьҭоу, ахәыҷқәа? Ахыԥхьаӡарақәа. Ахыԥхьаӡарақәа зегь раԥхьа игылеи, ахәыҷқәа? Иахьӡи? Апрограмма ишаҳәо еиԥш, ирацәоуп ааӡаҩцәа рхы иадырхәо ԥшшәыла иҩычоу асахьақәа, ашколқәранӡатәи аусҳәарҭа ааӡамҭацәа ргәынкылара иацхрааша, аԥсышәала ацәажәара рзырҵаша. Зегьы ирызҿлымҳау ахәыҷқәа рдыррақәа ҳаргьы иаҳдырбеит. Иухьӡуи? Данат. Иужәлои, Данат? Цқьа иҭбаа. Ахәыҷбаҳчахь аныҟәара бзиа убома? Мамоу. Избан? Аҭахӡам. Асахьақәа угәамԥхаӡои, излашәдырҵо ажәақәа ҿыцқәа? Ааи. Иугәаԥхома? Иарбан иаҳа иалукаауа, иаҳа иугәаԥхо акры ыҟоума? Иарбан, иҳарбеит? Идырбеит, Данат, угылан иугәаԥхо. Данат, иубода ари асахьаҿ, иаҳзеиҭаҳәеида? Аҭаацәа. Ари дызусҭада? Аб. Егьи? Аӡӷаб. Аҷкәын. Ан. Аҩны. Абарҭ закәи? Аиа. Егьи аганахь? Ацгәы. Иашоуп. Ажәҩан аҿы иҟоу иарбану? Амҩа. Гәдоуҭатәи ахәыҷбаҳча «Нарҭ» аҿы ааӡаҩцәа апрограмма ҿыц ахархәара арҭаанӡа рхаҭа заатәи аҽазыҟаҵарақәа ирхысит. Азнеишьа ҿыцқәа ахәыҷқәа рызнагаразы ари апрограмма аԥышәара ибзиан иахысит ҳәа рыԥхьаӡоит аспециалистцәа. Ахәыҷбаҳчахь иныҟәо рықәра иақәшәо ажәақәа ирызгәамҭаӡакәа аԥсышәала иднарҵоит, адҵақәа аинтерес кны инарыгӡоит, реилыҷҷара иацхраауеит, рҳәоит дара. Ажәытә программа иара излаеиԥшым ала, ааӡаҩ имҩаԥылго аусмҩаԥгатәқәа зегьы аки-аки еидҳәалоуп. Мчыбжьык иҭагӡаны темак дазааҭгылоит. Иҟалҵо аусмҩаԥгатәқәа зегьы, зегь рыла, иаҳҳәап, акәаҳаралоума, ахәмарралоума, ашәаҳәаралоума, аҭыхроума, аҷаброума, убри темак дазааҭгыло, мчыбжьык иҭагӡаны ахәыҷқәа иаҳа игәныркылоит. Ржәар азнарҳауеит, ирхашҭӡом. Насгьы абри аҿыц методикала иалаҳгалеит ашьыжьтәи ахәылбыҽхатәи аилатәара. Ахәыҷқәа ашьыжь ааӡаҩ иртәаны дрыҿцәажәоит, лхы еилырхуеит ацәаҳәатәымзаара, агәыԥқәа рҿы иқәшьуп ацәаҳәатәымзаара, уагьы аматематикатә елементқәа алагӡаны ишьақәдырӷәӷәоит ашықәс аамҭақәа, арыцхә, асахьаҭыхра алагалоуп уа. Ашьыжьтәи аилатәараҿы насгьы дрыҿцәажәо ахәыҷқәа лхы иалылгалоит еиуеиԥшым аелементқәа, иаҳҳәап, ахәмаррақәагьы уа иалагылоуп, аиҿцәажәара. Ажәытәтәи апрограммеи уажәтәи аҿыц еиҿаҳарԥшуазар, ажәытә хәыҷык ашкол хәыҷык еиԥшхо, ашкол елементқәа алаҳагӡо иалагеит, хәыҷык алеишәагьы уа ҳазацклаԥшуеит, нас аамҭа еиҭаҳагӡаны иҟаҳҵоит, убри хәыҷык ҳацәхьаҵроуп иаҳҭаху, убри азын иуадаҩуп, аиашазы. Ани есымша 10-15 шықәса аус дызулаз, нас иуҵаз, узышьцылаз ахьаҵра арахь хәыҷык иаҳцәыуадаҩуп, ицәгьоуп, аиашазы, аха хәыҷы-хәыҷы уахь, убри амҩа ҳақәлеит, ҳаҿуп. Ари ахәыҷбаҳчаҿ аус руеит агәыԥқәа фба, гәыԥцыԥхьаӡа 25-ҩык ахәыҷқәа ыҟоуп. Апрограмма ҿыц аԥсуа бызшәа ашьҭкаараҟны еиҳа иманшәалоуп ԥасатәи аасҭа, ҳәарада, аха уи иаанагаӡом ҳхатәы бызшәа апроблема ахьышәҭҳәа иӡбахеит ҳәа, азгәалҭеит Илона Барцыц. Есышықәса иааиуа ахәыҷқәа абызшәазы, нас иаҳӡыӡом, аиаша ҳҳәароуп, аиаша ҳамҳәакәа аус ҳзауӡом, абызшәазы иахьызҳауп. Есышықәса иаҳзааиуа ахәыҷқәа рбызшәазы иахьызҳауп. Иҟоуп ахәыҷқәа еилызкаауа, изымҳәо, иҟоуп зынӡа иԥсышәала имхәыцуа, урысшәала ицәажәо, рыжәла ԥсыуаны, ран дыԥсыуаны, даараӡа ҳгәы ҳнархьуеит, аха ҳазхәыцуеит изыманшәало ҳбызшәа аҩӡара ашьҭыхра азы ицәгьоуп, ааи, аха абарҭ, абри апрограмма ҳахәоит ҳәа сгәы иаанагоит, абарҭ ирхәмаруа ахәыҷқәа ирыдаҳҵо адҵақәа ирмаҷны идҳарҵаратәы. Гәылрыԥшь араион аҟны ари апрограмма ҿыц аларгалеит ахәыҷбаҳчақәа хԥа рҿы, алакә аҟны акәзар, ф-гәыԥк ыҟоуп, хԥа аԥсуа гәыԥқәа, хԥа аурыс. Нас убри ауп, изакәи? Анаша. Исмаҳаӡеит. Анаша. Ишәҳәеи зегьы? Анаша. Апрограмма еиқәыршәоуп аԥсуа гәыԥқәеи аурыс гәыԥқәеи рзы. Амчыбжь аҩныҵҟа атемак алыркаауеит, нас есыҽны ахәыҷқәа рдыррақәа уи атемала ихадырҭәаауеит. Иарбан иаҳа ибгәаԥхо? Акарточка. Избан, зегь шәахьеицыхәмаруа азыҳәан? Ажәеинраала зеиҭабҳәома? Амра гылеит ихаӡа, аҽа далан хьышьашьа, амра закәу аҭыԥҳа изылнашо ихы аҩнаҭа. Уаанӡа арҭ зыӡбахә ҳамоу ахәыҷбаҳчақәа рҿы апрограмма аԥсуа бызшәа здыруа ирзырхан, аха ҳхатәы бызшәа апроблема злаҟоу ала азыҟаҵара аформақәа ԥсахын. Хымз рышьҭахь алыҵшәа убо иалагеит, ахәыҷқәа даараӡа, абри аҵара-ааӡара апроцесс ҳҳәоз даҽакала ҳазнеиуазгьы, иубарҭан иаразнакала ахәыҷқәа даҽакала рҽаадыртит, даҽакала рхы аадырԥшуа иалагеит. Абри ахәыҷы игәаанагара иҳәо, абри апрограмма ала азҵаарақәа зегьы иаразнакала иҳаӡбоит ҳәа ҳҳәар уи мцуп, аамҭа аҭахуп. Хәыҷы-хәыҷла, шьаҿа-шьаҿала ахәыҷқәа рыцхыраагӡа, ааӡаҩ лнапы иакуп аинструмент ахәыҷқәа ирмарианы рызнагара. Убриоуп ҳара хықәкыс иҳамоу. Абыржәы исҳәар, зегьы-зегь ԥсышәала иҳарцәажәоит ахәыҷқәа ҳәа, сара ари имцны иалҵуеит. Аха аамҭа кьаҿк иалагӡаны иунарбеит аԥышәа рбызшәа еиӷьратәазын еиҳа ишымариоу. Агәыԥ цыԥхьаӡа игылаӡам арҵаҩы лыстол. Ахәыҷқәеи ааӡаҩи реимадара даҽакала иҟалеит. Ахәыҷқәа ааӡаҩ лахь рызнеишьагьы аҽаԥсахит. Лара ааӡаҩ хаҭалагьы ахәыҷқәа рахь рызнеишьа даҽакала иҟалеит, реимадара. Ахәыҷбаҳчақәа рҿы аԥышәара иахысыз апрограмма Аԥсны аҵара аминистрреи апедагогикатә институти ҩышықәса раԥхьа аус еицадырулеит. Апрограмма ҷыдала ахылаԥшра азиуеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Иара инаҵшьны иҳәеит аԥсуа бызшәа арҿиаразы еиҳа хәарҭара злоу апрограммақәа раларҵәаразы адгылара шыҟаиҵо. Апрограмма ҿыц уажәазы ахәыҷбаҳчақәа ԥшьба рҿы агәаҭарақәа ирхыжьуп. Ҩышықәса рыҩныҵҟа аус адаҳулон еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аԥышәа ҭҵааны, ҳара ҳапрограмма иахәарыз ҳәа иалхны иҳаԥхьаӡаз зегьы агәылаҳгалеит ҳапрограмма ҿыц. Алҵшәақәа ҳара ҳаргәырӷьеит, иаамҭа кьаҿк иалагӡаны иаҳбаз алҵшәа ҳгәаԥхеит, агәаҭарақәа иаҳдырбеит ҳхәыҷқәа иаҳа интерес шыркыз аҵараҿы, рхатәы бызшәа иаҳа изҿлымҳахеит, нас уа азнеишьа ҿыцқәа алаҳгалеит, ахәыҷы есымшагьы иара ихаҭа иҵара процесс дацхраауа иҟоуп, ицәажәо ҭӡоума, интеграциатә форма азнеишьоума, еиуеиԥшым аметодқәа, технологиа ҿыцқәа алаҳгалеит, ахәыҷы аинтерес икратәы, иоуа адыррагьы, аҵара иоуагьы ихарҭәааны ихаҿы иааиуа. Ҳаԥхьаҟа апрограмма Аԥсны ахәыҷбаҳчақәа зегьы рҿы алагалара азгәаҭоуп, 31 аҳәынҭқарратәқәа рҟны еиԥш, хаҭалатәиқәа рҿгьы. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.